Smartphone rinai phone. Smartphone, iko naha de smartphone no bai sagwi tongbaikha. Obo BJP sorkar rimani smartphone da. Norok BJP smartphone no de manna maya. Je maya rok simi se maya sadi manna rok se hingke tongo. Do, smartphone no de manna maya. Tangwi maya bo, rinai hini kok rinai ba. Ne tabuk election ni swkang le rinai phu, ahai phu, aibai nok rinai phu, latrine nok rinai phu, loan rinai phu, wngkha wasa. A rinai phu hinai neta ni nogo se nwng nai nai gadi, bo nogo man kha abo se sai tongwi nai gadi. Aboni pore se sadi, o takhu, nwng le ma de man kha ba. Paithago hwnkhe tamo sanai, o bwsajwkno phai tongnai kwbangma bororok tongo, jodi BJP IPFT jot sorkar phaikha hwnkhe seven pay commission mannai, seven pay commission mankhai chini kwpal hamchanai, chini bwsa bwtwino kaham phwrwngmung phwrwngwi mannai hwnwi employee rokbo cholo pal tai hwnwi vote rilaiwi naikha. Phiya jephuru seven pay commission rikha, chini sir songno tep sakhe sini naidi. Apnara seven pay commission paisen ni hinwi khe, are baba re, koya lab nai magu, koya lab nai. Seven pay commission er name amrare jebhabe pack kore diye dise, ar koyar moto na. Ang sawa na no. Sini naidi seven pay commission ma de mankha nai. Seven pay commission ni swkang chini khoroksa khoroksa employee rok calculator bulaio. Bhai, amar ekটু calculator মাইরা দেখো চাই, seven pay commission আইলে কত বেতন বাড়বো? Kaisa kaisa nainai, ure baba, 48,000 taka. Kaisa kaisa, ure baba, 96,000 taka. Seven pay commission, amra Modi sorkar dibo. Yang Modi bo sai tongo hwnkhe, bhaiyo bahno, maine is maas 500. Pocket o churuk, 500 ri kalang kha budle mari sinai. Baksa baksa sakai lachima singsa kok, social media o tabuk tongo hinphano, obo chini dophani bagwi lachimung kok hinphano, kubui kokni bagwi ma sao, chini bororok chuak bai ponto se paijago. Chuak botol sa botol ni bai ponto paijago, chwng aswk da kwlai wngkha. Chini dopha aswk da kwlai wngkha. Election phaikheno paijaknani, phaljaknani, chwng bazarni hati kwlaini manwi da wngkha hwno. Ha? Wansugwi naidi, khajani takhuk tei bukhuk song. Election phaikhe simi chini dam phaina. Mannai phu, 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 phu. Manya, chwngno kuno nobar kotor, twi kotor, abo kasuwi manya. Abo norokno haino samani hinphano wansukano, o meeting paimani yagulo chini gari nainai di bwskang thukaijagwi pura kengre mengre wng thangkha. Hai phano kasuwi manya, nongni hamjakma aswk kwbangma chwngno kebengwi maya. Nongni hamjakma aswk kwbangma chini dophani thansano kebengwi maya. Aboni bagwi chwng phaite phaite chwngno truck gari, chini gari sikono thutai se chwng oro phaimano hwnkhe kwbangma kebengmung chwngno kebeng sini kebengwi bo chini o dopha thansa khainani no kebo kebengwi maya. Aboni bagwi norokno ma sao, ang le bubagrano hamjago, norok le sakno hamjak? Ang le bubagrano hamjago, norok sakno hamjak? Ang le thansano hamjago, norok tamno hamjak? Ang le phiyokmungno hamjago, norok tamno hamjak? Belai belai no hambai. Chwng Jotono belai khe hambai. Chwng tini o jaga o 7 nong Demsora Kuchusora constituency ni Chamthung hati o chwng phai oro lukuthum panda. O lukuthum panda o phai nuk phaikha chwng o jaga o khatung khaja khaiwi chini Tipra dopha rok je bubagrani naharmung chini dophani thansa no, o thansa ni khorang no borok aswk khatung khaja bai yachak kha. Aboni bagwi chwng belai kheno tongthok kha, belai kheno khatungjak. Sudu chwng simiya chini o jaga candidate no borok mankha. Candidate no borok manmani abo bubagrani chongjak no hwnwi borok gosiwi naharkha. Tai bwskangni salo borok oroni simi tini thangmani yagulo bubagrani bosongno ba bubagrani bodolno kwplai khlai suknani bagwi borok wansugwi nahanai hwnwi ang kha khlaio. Tai bwskangni salo je tinini hai o jorao ungklok twi bwskang twi je help khainai borokno bo chwng lamsogo. Tai bwskangni salo bubagrani thansani yapri manjuna bagwi je phainairokno chwng bubagrani bwkhak twi wngwi borok jotono no kha bai khuk bai lamsogwi chwng naisingwi tongnai. Jotono no belai belai hambai, chini bubagra logi rikha, chwng Tipra dopharok thansa wngkha.